Kardom, pini birta arju-ik tha, pini birta thanbangpi neli Protima Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Ningkan pho akeng keso pen kedam un-edet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Ingdeng 8 Kaopa Asong amahang kethek arni ketalon pon. APHLC asong atum pen Hobiswar Bordoloi ahem me kecho pide adim kerap kepajir dam. Birta angkungpi arju pondet aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Kedamtang niphai 31 Arkoi arni Hobiswar Bordoloi ahem me kecho pidet adim APHLC asong atum kerap pajir dam. Thangthang niphai 10 arni Thedong polling station keparlo APHLC aro atum pen hem me kecho pidet Hobiswar Bordoloi ahemtun atum aphan humri damsi kerap pajir dam. Howraghat LA keparlo Socheng Dhenta constituency arlo Thedong polling station keparlo Angjok Tiwa arong amekar Hobiswar Bordoloi ahem kedamtang Arkoi niphai 31 arni adap porphai 10 malom hem me cho pidet pu arjulongsi APHLC Thedong polling station committee atum pen humri damsi kecho ahormu lapen pe phole sanghan haihui pajir dam. Thedong polling station APHLC maiphu Rowel Terang, chunbang Minderson Lekthe lapen finance Densing Lekthe, dun maiphu Biren Terang lapen klem rapet atum chelangsi inglong akhei atum aphan ning isivet kedoji lapen chinghon nangji pu matha pen asap suet pusitame alanglitum Hobiswar Bordoloi ahemtun aphan kerap pajir dam. Dena Rong pen birta pangdakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong United People Association hamphang asong ingdeng 8 amahang kethek arni Diphu Lorulangso along katalon pon. Ingdeng 8 Kaopa ahamphang asong mahang kethek arni Diphu Lorulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall alongsi talon pon. Labangso along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun HTL maiphu Sonsing Rongpi, JACAS convener Khonsing Teron, KFA pen Abinash Ronghang, Pha Pangjang alohi KLNLF pen P Dili lapen UPDS klembarim kongchunbang, Gorkha Union pen kongchunbang, KAYA pen maiphu Stalin Ingti lapen KFA pen maiphu barim Samsing Hanse atum chetongdun pen Kaopa hamphang asong mahang kethek arni mesen pen pachun pon. Chingrum pensi akhei tin pen Rengma ta do, Garo atum ta do, so Okhomia atum ta do, alangtum pen chingvai chingsaisi nelitum Karbi Anglong United People Association mate thihek pen Kaopa amahang kethek. Lasi halaso pen ta itum kamatha do, ahokpet Karbi akhei aphan komatsi keklem pon ma, ta halaso hamphang asong along abangke, majok hamphang asong ponot, itum pen ta cheng pon nang, ba bang along ta cherap pon nang, halaso ke nelitum kachipu do, laso chingvai atengsi nelitum angbong JACAS kachesong tame nelitum Kaopa asong pen kacherapdun do, lapen pini KNLF pen sorkar chingkibom along tame nelitum alangtum CCU senglo, laso keseng along tame nelitum dodun non ta lapen arjapon thipji. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Ningkan pho akeng kesodet pen kedam un-edet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Chengbiri Rongpi Lindok arong amekar Samson Rongpi alangli akeng keso ningkan pho choklem chodam un-e pin pen alangli chor Rohila Timungpi so-arlosi hem aphan punoi kaprek asai haihui along ansitame klem dam ponlo. Lasi alangli non Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi heloving si kachelang damji aphan lapen akeng nangkapame pisenji aphan nangrap vek tha pusi pherangke athengno nangpachinidun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.